Excellency, may I introduce the newly appointed Prime Minister of the Solomon Islands, the Honourable Matthew Cooper Wyllie.